ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯆꯦꯡ ꯃꯩꯇꯩ, ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯤꯁꯧ ꯆꯪꯂꯕ ꯈꯦꯗꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯦꯗꯥ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯦꯗꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯂꯩ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯈꯦꯗꯥ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯝꯄꯣꯛ ꯈꯣꯏꯔꯨꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯍꯜꯂꯛꯏ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯃꯤ." ꯈꯦꯗꯥꯅ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯅꯦ?" "ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯄꯥꯕ." "ꯏꯍꯦ, ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯂꯥꯝꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨꯀꯣ꯫ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯊꯦꯡꯕ ꯉꯟꯕꯗꯣ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯅꯃꯥꯒ ꯅꯆꯦꯒꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ?" "ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯗꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯌꯦ ꯄꯥꯕ꯫ ꯄꯥꯕ, ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯩꯒ ꯐꯗꯤꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯒꯦ, ꯄꯥꯕ ꯏꯔꯨꯖꯅꯕ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ, ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯒꯦ." ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ, "ꯄꯥꯕ, ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯒꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯅꯣꯏꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯣꯀꯣ." "ꯇꯜꯂꯤ, ꯄꯥꯕꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯤ, ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯔꯛꯑꯣ ꯀꯣꯏꯔꯨꯗꯣ ꯄꯥꯕ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ." ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯗꯨꯅ ꯈꯦꯗꯥ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯍꯥꯎ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯖꯩ꯫ ꯈꯦꯗꯥꯅ, "ꯃꯃꯥ, ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯉꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯦꯡꯕ ꯉꯟꯕ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ." "ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯕꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅꯤ, ꯄꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯆꯥꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯔꯣ, ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯊꯦꯡꯂꯛꯀꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯤꯅꯕꯨ." "ꯍꯤꯍꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯅꯣꯛꯏꯁꯤꯅ?" ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ, "ꯄꯥꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅꯅꯦ ꯄꯥꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯁꯦꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ." "ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨꯍꯦ, ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯥꯎ." ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯁꯤ." ꯈꯦꯗꯥꯅ, "ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯋꯣꯛꯅꯔꯕꯣ ꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯄꯥꯕ ꯆꯥ ꯍꯥꯞꯄꯛꯀꯦꯗꯅ." ꯃꯃꯥꯅ, "ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅꯕ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ, ꯆꯐꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ, ꯑꯩ ꯍꯥꯞꯄꯛꯀꯦ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤꯗꯤ." "ꯄꯥꯕ, ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯁꯝꯄꯣꯛ ꯈꯣꯏꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏꯔꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ, ꯁꯝꯄꯣꯛ ꯈꯣꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦ." "ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯄꯤ, ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯏꯄꯥ ꯀꯣꯟꯅ ꯄꯨꯕꯤꯒꯦ." "ꯂꯥꯛꯀꯦꯗ ꯄꯥꯕ, ꯃꯣꯏ ꯈꯣꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯕꯤ, ꯁꯝꯄꯣꯛꯇꯨꯁꯨ ꯇꯣꯡꯉꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯝꯄꯣꯛ, ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯅꯤꯅꯦ." "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤ." ꯃꯃꯥꯅ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯣ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯅꯄꯥꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ?" "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯕ ꯀꯣꯟꯅ ꯄꯨꯗꯤ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨꯀꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯄꯨꯒꯦ." ꯊꯥ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯦꯗꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯈꯦꯗꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯦꯗꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯔꯣ? ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕꯁꯦ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯛꯎꯅꯦ." "ꯏꯃꯥ, ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕꯣ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯣ." "ꯅꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ." ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯄꯥꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒ." "ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ." ꯄꯥꯕ, ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯌꯦ, ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯌꯦ." ꯈꯦꯗꯥꯅ, "ꯈꯨꯔꯥ, ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨꯕ, ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯅꯕ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯈꯨꯔꯥꯅ." "ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨꯅꯦ ꯈꯦꯗꯥ ꯅꯪꯕꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ? ꯅꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯥꯔꯅꯤꯅꯦ." ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ, "ꯈꯨꯔꯥ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯊꯨꯅ ꯐꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ." "ꯏꯍꯦ, ꯇꯧꯍꯩꯗꯦꯅꯦꯍꯦ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯅꯣꯏꯕꯣ, ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦꯁꯦ, ꯅꯣꯏ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ." ꯄꯥꯟꯖꯦꯗꯨꯅ ꯈꯦꯗꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯈꯦꯗꯥ,
ꯈꯨꯔꯥꯕꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯐꯥꯎꯗ ꯊꯤꯜꯂꯨ ꯂꯥꯎꯍꯦ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡꯕꯨ ꯃꯥꯟꯕꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯈꯨꯔꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯈꯦꯗꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡꯁꯤ ꯐꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯉꯝꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯦꯀꯣ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨꯗ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯕ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯦꯀꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯈꯦꯗꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯞꯄ ꯇꯦꯟꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯈꯦꯗꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯞꯄꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯁꯥ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯁꯤꯔꯗꯤ ꯈꯦꯗꯥꯁꯦ ꯉꯥꯎꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯁꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯀꯜꯂꯛꯄꯁꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯦ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯕꯨꯠ ꯊꯥꯖꯤꯟꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯦꯗꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯁꯨ ꯂꯧꯍꯧꯅꯕ ꯈꯦꯗꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯗ ꯅꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯪꯄꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯔꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯄꯥꯟꯖꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯥꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯄꯥꯕ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯥꯟꯖꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯂꯛꯀꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯅꯪꯒ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯌꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯕꯥ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯐꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯆा ꯑꯅꯤꯁꯤꯒ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯤꯌꯣꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯈꯩꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯐꯩ ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯪꯎꯗ ꯎꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯀꯤꯌꯦ ꯄꯥꯕ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯤꯒꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯁꯤ ꯈꯦꯗꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯗꯣꯏꯅꯣꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯁꯣꯟꯊꯕꯗꯨꯗ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯤꯠꯇ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯆꯪꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯩꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯂꯨꯒꯦ ꯆꯥ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯅꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯒꯤꯗꯤ ꯀꯦꯗꯤ ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯆꯦꯡꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛꯀ ꯑꯂꯨ ꯃꯩꯇꯥꯜꯗ ꯐꯨꯝꯂꯒ ꯉꯥꯃꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯏꯆꯥꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯄꯥ ꯐꯨꯡꯒꯥꯗ ꯃꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯔꯝꯒꯦ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯗ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯅꯨꯗ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯀꯣꯟꯅ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯒ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯌꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯏꯀꯨꯞ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦꯀꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯨꯋꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯌꯦ ꯄꯥꯕ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯈꯣꯡ ꯅꯝꯕꯤꯔꯛꯎꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯝꯃꯛꯀꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯅꯦ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯕꯨꯡꯉꯣ
ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯦ ꯅꯄꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ. ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯍꯩꯗꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ. ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯧꯅ ꯀꯜꯂꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ 이마 씨바 야로이 이마 씨바 야로이고 이마 씨고누고 이마 씨고누 아이시니 아이디 아이시니 이마 씨로이 깝가누니 붕어능보 세세 시대 힙타로우세 이마가 둠시 비마 라오 이마 꼰게 나빠두부 호직 파워 락주시부 가이도르브자노네 마사누바나 ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯄꯥꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤꯔꯥ? ꯃꯁꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯇꯨꯝꯃꯣꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯒꯦ ꯅꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ. ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯅ ꯂꯤꯅ ꯈꯦꯗꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯦꯗꯥ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯦꯗꯤ ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯆꯦꯡꯒ ꯉꯥꯃꯨꯒ ꯊꯤꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯕꯦꯃꯥ bungo ipa halaine he noi butum labro mama nangna saningba kedi ango bigi sienga maiti ngamuga do pure ine o tumla malene kaya da nungaina mama masa moi humse tuminari bano nungsi khre da gon thokna moina tumlingai sida ai chai sangse tuna mukta thongdok haurake ngaiak leiraga khedana moi humse hana sak pizerage Bima, Bimo. Baba, nang halakta ngairibo, kaygino, ado yamna kuidubo baba. Kuirehe, ipa halakpa, noina nungaina tumlambaduda, ipa na hawdokpirabani. Namagay bungogase, hawdokpirao, jakse, saringaysi sahawnaba. Jak loraba haysi baba, insang manamsidi yam nungsi baba. Ima, baba lee, bungo, mitpangose. ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯅꯕ. ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯍꯜꯂꯛꯄ? ꯃꯇꯝꯁꯤꯁꯨ ꯊꯦꯡꯂꯝꯂꯅꯤꯗꯣ. ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯜꯂꯛꯄ. ꯆꯥꯛꯀ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯂꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥ. ꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯈꯨꯠꯁꯤ ꯍꯥꯝꯂꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ. ꯕꯦꯃꯥ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎꯅꯦ. ꯑꯩꯃꯥ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ? Karainu sakti ngamudo maitana lawbirakpa natro as yam sai ai ngasidi mayam sage ko bungo imasa ingise mitpangune se mama na masa ani du cha inbirami masa nupina ima su chawo aikhoi da dum ilaga leire masa nupana ima chawo ai puk thale si chakhom ammamgane inbiramgine Masanupina Kay hainu ima inbiramgibo ima karayda chataglayge aidi nungtigi imanu imbiba saksadoini Masanupana Aishu imana nungtigi inbiraga sani Moi mapasu ikusinane Chaksa kumamata ilamgidana aduga isu saragi Hoy mama ila use Masidi nangna inbiba saksa kumsinane Buktan barhiyang lagi Si, moi mapagidi, chakhom asawa mane, jaw ni ingi. Yam hawi mama, kaidorage. Ay si, kuhugyam na ngawi mapa. Masanupina, ima si dahib tawo si, baba, ima si kaidorage. Ay panji kauruge, noyanine, namagi manakta. Moy mapa, ay inakta endana damak laybiyo. Ay thadoklaga chatkinu. Ay kaysu tawdiye. Bema, bungo, ima ngakta tumge ko. Masanupana, ima di chak amata sa sadana tumduro ima. Ima sadra su yari, nasidi, isa aniga. Mapagane, ikusina, cha inbibasina, ima pugthali. Kedana, mama. Moi mapagi kuti karai ngakta pairaga tumge natradi ai thanamlagane amuk sakhini Oh mama
ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯕꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯄꯥꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ 이붕어 이비엠마 너마세 ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯅꯨꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯨꯝꯃꯨꯀꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯂꯣꯏꯌꯦ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯈꯦꯗꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯈꯦꯗꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯦꯗꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯦꯗꯥ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯠꯂꯝꯗꯦ ꯀꯞꯂꯕꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯈꯦꯗꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯠꯂꯝꯗꯦ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯦꯗꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯐꯪꯗꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯦꯗꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯉꯥꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯎꯗꯦꯅꯦ ꯃꯥꯗ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯧꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯈꯦꯗꯥꯅ ꯕꯦꯝꯃ 이붕어ꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯦ 이ꯄꯥ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦꯅꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯦ 이붕어 ꯑꯥꯎ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯆꯦꯅꯧꯄꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯅꯦ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯕ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯋꯥꯔꯦꯗꯀꯣ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯠꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗ ꯆꯤꯟꯕꯥꯎꯗꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯁꯥꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯖꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯣ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯗ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯣꯀꯣ ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤꯀꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ 이마 빠바시 얌나 와리 nang among halakuo ima nang among halakuo Maupana ise aisu ima unig udabu kuire aigi ima to iche ima ka lao hayo laidi yam phai laida thamoi seng da buni rabadi loina pi haidai ne aigi ima pi yo hayo iche aisu haike iche aisu haike Holai, aiko'y imado, amuk tapiyo, aiko'y ima amuk tapiyo lai. Yumlonaba amaybaduna, masin mokpase, hongnaraga kap layrine. Aidi, moigi mapa masase, ama sikhibado. Kaokrabana khaluraga, keda laytringay sidadi, ay tabak tawke. Kaidawre, isa ani na kaplibasibo, isa ani na kapase taraga, kuradi, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯄꯤꯌꯨꯅ ꯂꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯁꯤꯅ ꯈꯨꯔꯥꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯨꯡꯆꯪ ꯆꯪꯉꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥꯗꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯅ uningi khura masina kamaina no khura aikhoigi ma uhandoi ba isa ani nabu uhanbiyo hairabadi uhangene khura se yamna haiba amaibani haibase noigi panaga haidabro noi ani daga masina hai khura asingbagi imadu uhangadro khura hoine hauji uhangese lau noigi sana mahika da sangsi maupwana ise lau ima ko bidore khurana masena khura somda o somga da leibra sina noi pabagi phamungla adudi khura noigi imado kaungna batauge bunga nang bukhri dagi lekhom ape pakhra peklaga puro adugane bema nangna saiting khangdo ahung bakte helo chalo
khara thuro. Maupa aduna, hoi khura. Masena, khura, horen oina paba halaklaga imadu kaurasira. Horen pabadu halaklaga amu kauraga loredana. Hujikti naupa nupagi khalaga kaubirasiko. Noigi imadusu yumsida halakningbadane lairipakta wana khangbu maline. Asengbaro khura, atudi ai heklorage khura. Jengkrani machil mukpase. Moi ani leitringaisida moi sana mahisida aina phattaba laisod kaya sonduna purakliba safuase phumjilamlagi. Kheda nang saunuko nangna nabuk phamandana nasani sisu yamna phaini aduna aini yamna kalai nang yumsida hek changlakpade isase pothara boide hekta khali aigi yumdi yauya pothabaga phangde angangani se laba malene mupana khura tu pure masena amu khura na haibado pure khura adudi thong naudo loina thingjilu aduga tumina phamlaga leiro khura noigi madu kaurage ko masil mapwaduna hoi khura phattaba amai baduna angang masil mapwadu mama kauge haiduna tumni lehalaga phattaba amai baduna but oina sana sanduna atopa mi phattabagi thawai lemuti mu oina kaurammi mapwaduna ise imara husikido ayamna ki khura kaina husikido ba aigi mabu adumaina taubrane o noigi ima sidi lao yadrene yamna bu saurine sinani dana noigi mana waraudana thuna sikriba sidi masena karino haisibu khura karigi warauri bano imana isa ani dadi nate namana sauri base warauri base noigi pabadani noigi pabase atokpa nupi masa leireba maga kana mari leinari dana mana tabak na chali sidi tabak nate nupi dugi manaktani masi khanglaktana hotnabada noigi panane imado hatpanine masena karino khurana hariduba madubu oiba yabrane asumbu oiroi khura madu aranmani maupuana amu imana siramdaida imana babagi khut paiduna chatkinu haina kana parida babana atopu nupigi manakta chatanaba phaboiramlani iche yumlonaba amai baduna chumi sumi isana haiba sumi thajadraga imado amuka kauge nati bungo imaga pabaga yamna nushinabani mani se hujik phabu pabana halaktribase karigino dudi aina ka patense amuk paledana tumina mukta leuse nasin nopa khatnaba phate ko ai ima kauge ko amai baduna but amuk sanaduna kireba sakta mamada but nupi ma mami sami oina phattaba amai baduna kaurami masil mapwaduna khura karinu sibo ki khura imanati sidi imanati ki yumlonaba amai baduna karigino nangna nasagi saktamda laktadana nasani sina kigadaba saktamda lakliba sibo but nupiduna kanagi isano aigi isa lete he phattaba amai ba nang migi phattaba tauradi hayengne sifamna phom khangdana sida saniko chatkru chalo but nupi loina mu haidorok toba kitangai da isani noigi masidi noigi babada sangman kiduna phattaba thawai olamedana isani khuramu chalake noi babada ai laami imagi thawai kawi kaina amada tamlula unuko hek tamlubada hek khangalubadane noigi imado phattaba phut onduna imungsida koi pai paiduna adum leiragadabani noyani bu imana phut onduna koi pai paiduna wana leibado pambrane masil mapwaduna pamde khura adudi napa khanganganuko hek khangalubada nabani su amuk hat ke hairkani magidi ada
nupi amadugi masa laibanina noi anidi kaya nuksiba phaurammaroi adudi khura chaleko masil mapwado phataba maibaduna kari no khara tawsilambaduna mapabu kiba nusidaba khara phauba horami numisidagi khedaga masani duga motke sanarakta haibadu oirakli aduga yumlonaba amaibaduna khedagi laining thosana mahida phumlamba chaphuduna khedadu tumpham chapam khangdanaba yumda lainingdanaba ngakta pothaba phangdanaba haiduna tawrami kari none handak marak aingona tori mayam sibo isani sina kari ge bu kiriba kari ge ai bu hangkoiriba mapa ai yaudana nongmata chak saramdaba aina thabak halakpa ngaijarambado handak marakti ngairam khiche mapa aina kawbu lambasu khumningdabui tawraba he mama karino aina tawgadoriba sibo masanupaduna ise akhoi pabasing asidi thabak chati magisi ibani phudui jala manakta sangununi ibunga ipase hanaga manadrabani tu uridana makok kholaga matanda murum solise adudi ibani karaidona musakrasi reiche ayamna ki yeche karaidano ibani jatoriba mafamsiba khangdiche ayamna ki yumsi leibase akhoi nataba atopa mi leibadongnasu imukse hek tawe aigina kongsida kireba khonjel gayasu hek tai nangna hariba uriba singda isida su tawini bunga aigi sani sina aibu kibadongna karigina tumin kina yenglibasina ipagi bema bunga sida lawo ipagi manakta ipaga wari sase ije pabana kauri ki yamna lao phamda sangasi e jensingkrene mapa aina kauraga ibema ibungo kari torabagi nabani bo ije pabase akhoi ni kauraga lai komai tawdino karino aigi yumsida khong ek thangjinbaga aigi na kongsida tariba hainidaba khonjel mayam sibo nakongse segai doridana aide ibema ibungo noyani bu karaide leibage mapana lao ipaga wari sasine masanu paduna akhoi bu hatpiganu baba kiye baba masanu pina baba nang akhoi gi nakta changlakanu nang phataba ipani ima hat pangamba ipani changlakanu akhoi gi nakta changakanu chakro baba din chakro kari haiba aigi isana mapa ingonda masimak hairaba karino makoina haiba wa mayam siba mama nang di tadrabaro nasana mapa ingonda haiba wa mayam siba aibu karai di sakro haiba noni mama masani duna mapa kheda da haibu wasingdu taba ngamdaduna kheda magi yumdudagi masani gi mafamdagi lapna angawba magumna kaptuna thokirami yumlona phataba amaibududi thongalda tholaktuna harauna yenglammi kheda ngawridana kheda se yumda laktawa mantribo magi yumdagi chaitribu khujase angangani sidi kil khangalaga maina adum ngawbra sibra ma tawjakrasani isanu pahalsiga imausiga na koromdaginu laisina yening khijada masaksingse yumdagi yenganu huralaga nupi mapamna puraga charoi oiramni amaibagi masa ahalduna aikhoi babana thongalda harauna noklise soidana migi phataba thapa ama tawramlani khedana kaptuna masamanai pharaga thokrido pabana oira jalo handak marakti khedagi nupine sikibadagi aikhoi pabase adum harauraga da suui asuk phatabi pasibu karigino ipa oina thamiram libasibo khara thuna sibra su side phataba mise laina pamde ye adunani noigi babadine watli sidaubaga aikhoi ubudana pase tinga silisi yengune tutu
ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯦ ꯏ ꯀꯥꯔꯛꯇꯅ ꯅꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨꯅꯦ ꯁꯝꯕꯜ ꯎꯌꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯄ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯇꯤꯟ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯠꯂꯤꯁꯦ ꯍꯩ ꯏꯅꯥꯛꯇꯒ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯨꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅꯤ ꯁꯤꯠꯅꯤꯡꯂꯒ ꯁꯤꯠꯅꯤ ꯁꯤꯠꯅꯤꯡꯂꯒ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯅꯃꯥꯏꯗ ꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯧꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯕꯗ ꯁꯤꯆꯤꯟꯖꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅꯤ ꯁꯤꯠꯅꯤꯡꯂꯒ ꯁꯤꯠꯅꯤ ꯁꯤꯠꯅꯤꯡꯂꯒ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯨꯏ 이봉아, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯆꯤꯜꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯕꯅꯤꯀꯣ 이야 ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯃꯅ ꯅꯊꯣꯏꯗ ꯂꯧꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯃꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯦ ꯀꯣꯏꯗꯤ ꯄꯥꯕ ꯅꯪ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯒꯦꯔꯥ ꯍꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯨ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗꯨ ꯃꯦꯠꯊꯠꯂꯨ ꯑꯩ ꯅꯝꯊꯤꯅꯍꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯃꯅꯝꯗꯣ ꯆꯅꯝ ꯃꯅꯝꯅ ꯑꯣꯔꯦꯅꯍꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯣꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯒꯅꯦ ꯐꯤꯔꯣꯜꯒꯗꯣ ꯍꯣꯡꯂꯨꯁꯤ ꯑꯣꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯣꯒꯦꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯉꯥꯅꯨ ꯊꯣꯡꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ 이씨, 실합니다. 이사누박이 먹었던 것이래. 뭐세, 마기 누비세, 붓 타질러가 핫게수 빠액등 엄되네. 마기 마사시다, 전들 싸매는 시 레이버니나. 응? 게다기 마사니세, 아묵 따르게. 누밋 카라니 하우크레, 게다디 우콩와 콩다 tumduna, 안가우 바하이부도 오이람미. 수엄다나, 아묵 파타바 아마이부두나, 게다기 마사 아니두다, 뭉티기, 아기에 강떡신두나, 유밍콜두다, ꯂꯩꯇꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯈꯦꯗꯥꯅ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯦꯗꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯑꯣ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ 우더버 꾸이다 고마마 모이 마빠나 윰다 한진다kai 우카와카다 예렉두나 레리부두부 마두부 가리기노 모이 마빠부 나가 이기 이사니도 누시드브라 가리기 누시다니 마마 얌나 누시 아이나 이기 이사니부 누시네 아도 마마 이사니 누나디 마빠 아이부 끼래 한고이래 모이기 만학다 짱락가노 아이나 딸리네 ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯗꯨꯅ ꯎꯈꯥ ꯋꯥꯈꯥꯗ ꯌꯥꯔꯦꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯟꯊꯕꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯐꯝ ꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯗꯧꯔꯦꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯤꯔꯨꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯀꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒ ꯀꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅꯅꯤꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯜꯂꯨꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯈꯦꯗꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯦꯗꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯈꯦꯗꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯨꯔꯥꯃꯥꯏꯕ ꯅꯪꯀꯣ ꯅꯪ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯗ ꯐꯨꯝꯂꯤꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯁꯤꯔꯒ ꯐꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯪꯇꯥꯅ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯤꯔꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯂꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ
amuk panggani ni moy mapa. Aduna mitpaklo ni. Isa nigi thawai do. Amuk ta kalu ni makoy mapa. Hoy mama, ay isa kan gani. Ipagi bema, ipagi bungo. Napalak li. Ado di moy mapa, ay amo. Layram liyan na halagi ko. Moy mapa na isa ani po. Madiksama mi amamohin do na. Namaw na sulo na tawbi do na. Nungay na. Nung sina na laymin na ba do. Layram liyan dagi. Ay naharaw na yung sagi ko. Hoy ni moy mama. Nangay mo gayram ko mama. Kedado mikaw kang tugtuglo aduga nga gan mamduna tumina layram laga. Oh, ay baploy na tari. Ay yumdahati. Ay isa ani kanda biyadi. Ipagi bima, ipagi bungo. Napalakli. Somdadi ay nga duda kedagi yumdu but preksing duna tamnabada masani do kibana kaptuna pamungi kasin duda tak nitun layrami. Ibima, ibungo, napalakli. Napana panaba loina tawrani. Ay ginakongse. Amuk hawredana. Kaidore. Pai, nang nangambra. Ay nangambra haibado. Karay no. Ay yung pakado. Sida soidin oramlani. Hekta tawrage. Is, jumlidana. Mama na hujik. Ay gimangla na laklaga. Hayram buwasing do. Pai, japu si puraga. Mama na haibado magtawrage. Ije, Pabro bulo, hujik lang mo ba? Kangdi bungo, tumina layo, mitpangto kanuo. Yumdu layramba mud preksing do, kedagi matong inaduna, loy na paikirami. Mga sida, japu si may taduna, amay mamirugi ming palaga, puloyo haibadudi. Japu si, puloy raki. Mud preksing do na. Mamugpata ba amay ba? Masi daure. Migi pataba tawnu haiba yadaba. Pataba amay ba miru si daure. Masi daure. Yumlo na ba amay ba duna? Karino, ay isa sina. May haw na saba harok liba sina. Ay isa si. May takta layba kum na sari ba sibo. Puwe. Sire. Ay bukan biyo. Ibungo, mau, puwe, ayo ma. Ay nabigi pataba mayam tawruba duki mahising do. Kasi di pangle. Asi di ay pangle. Jay, isay. Keda na sa puwado, may tabada. Yumlo na ba amay badugi masada, may tabagum na, prok zakdo na. Magi kado sinmatung na, koy sen na sirami. Kedasu, japudo tumna may taramlaga yumdalaglami, masani dusu, mapa kedahalagpada, gyan taraktuna, mapata sensilaglaga, kolaga kaplami. Numisidagi kedaga, masani duga, hanagum na amuk, yam na nushina na, nungay na laykirami.